Poritran, kejok, salvation. Komatlo nangpejokpo? Pini pap pen kejok kelongle ke langbi angbong kejang ason. Lahelo, pini pirthe adang monit akhei kedo-an aphan pap akangnang si dolo, lapen pap ahau ilitum abangphutin sitame phonangbomlo. Lapen pap anam kangsai arideng pen anam longji. Hastro along pulo, dharmik abang inut nat ave, kadokave ta pap klemtanglo, lapen kadokave papi saidelo. Pap pen ning kechiruri atum an Arnam aning kithi, Arnam akangsai phonangji. Dharmik achethe alothui along amen kave atum an aphan ke me herang mate norokol alongsi Arnam ingsaidetpo. Lasi labangso akangsai pen kephojoklokji aphan Jisu birta keme kepachethang pen nanghanglo. Nangtum apap pen ning chirinon, pima nangtum along Arnam arat vangtanglo. Pima pirthe kangduk ahut thipkuru arnam, thengkuru arnam, pinchong arnam, pinthi arnam amethang arje chelangsi monit monor pinchonglo. Lapen monit monor kapinchong un ahut Arnam amethang achethe lapen amethang akarjongsi chethaklo. Lapen monit inut kedo ke meme pusi Arnam Adam aphan mek payangsi so-arlo Eve aphan pinchonglo lapen monit banghini aphan pachera pachirilo lapen latum aphan pachor paruklo. Bonta Arnam amethang arje pen kapinchong amonit Arnam amek angden pap klemtanglo. Lapen Adam lapen Eve pap keklem arni pensi ilitum aphan mate pirthe athak amonit aphan pap nangpangridetlo. Pirthe athak lapen monit aputhak pap nangkepangri arni pen Arnam lapen monit angbong nangchekang nanglo lapen nangchehelo nangkoklo. Lasi pap nangkepangri arni pen monit along, monit a-ot along Arnam a-ot avedetlo lapen Arnam akarjong avedetlo. Monit atum kaheno pen plengsetlo, monit atum kachingkino pen plengsetlo, monit atum boiklui hakhuk pen plengsetlo. Puthot birta keme pen Jisu itum aphan nangpulo, nepo ahem kejor kenam adim pinchongri. John angdengpi 2 angdengso 16 alongsi labangso alam tokdak lapen thandak. Pima pulote kardom ahem pulote ilitum aning, ilitum kamatha aphansi pudam. Labangso aning, labangso angthin, ilitum pap pen ning kechiri a-ot plang nangji, lapen puthot Arnam adung kepathibok a-ot plang nangji. Lapen puthot hastro langdamthu sinang, Jisu thakdunsi pulo, labangso akardom hemthepi pridaknon, lapen neli la nithom angbong kimthupo. John angdengpi 2 angdengso 19 alongsi labangso alam than pame. Pima pulote ilitum aning ke pap nangkepangri ahem plangdetlo. Pap kepangri ahem kepangthirji aphan monit asopo aphan papi atum arideng hodaidet nangji, thengparpan athak pathi nangji, lapen nithom aphi alangliphan pithurthudetji. Lasi pirthe apap kevardamji aphan Arnam amethang aberesak aso pen pap athok ase chakdetlo. Lake John angdengpi 1 angdengso 29 alongsi tokdak thandak. Labangso ase kechak henlo Arnam pirthe aphan lapu-ansi chinghonlo, amethang asopo poi pumpet sitame chipidetlo. Sopo aphan kekroi atum an kevirvedetji bonta kejutun-e achethe kelongji aphansi Arnam chechakdetlo. Puthot hastro langdamthu sinang, anke tasam pen bitoi aphirui paselam pen arjok athak kepaveklokjisi Moses aphan Hemphu pulo. Anke karchulong abangphutin la langlote medetpo. Kalakha angdengpi 21 angdengso 8. Pima pulote Israel atum kajejangtang ajo kedam un ahut Arnam angno latum chingkinolo lapen Arnam pen suilo. Lasi latum aphan phirui archudunlo lapen latum thikoilo. Puthot latum kesung pen kejok longji aphan archok athak abitoi phirui aphan latum langlo lapen medetlo. Thik lapuson thakthak monit asopo aphan kekroi atum an kejutun-e achethe kelongji aphansi monit asopo aphan ta rungvek nangji. Lake John angdengpi 3 angdengso 15 alongsi tokdak lapen thandak. Lasi don atum, ilitum apap kepakakji aphan Hemphu Jisu pap asak aphan saksele nangplangdetlo lapen anam asonsi chipidetlo. Lasi birta keme John angdengpi 6 angdengso 48 along Jisu amethangsi chipulo, chethe ahim neli helo. Lasi him pulote him aduk pangduksi ining kehang aling pinchongsi him paplangji. Thik lason thakthak Hemphu Jisu sitame monit apap apharman alang him asonsi Keduk kesung lapen avi aphik pen monit apap kepakakji lapen diya kelongji aphan chehodaidetlo. Lasi Jisu pulo, ne helo tovar, ahok lapen chethe. John angdengpi 14 angdengso 6. Pima pulote monit kerenglang lapen karlitang akarjong harchi kedam nangji atovar kethan abang Hemphu Jisu helo. Alanglisi ahokpet lapen alanglisi chethe atiri. Lasi alangli pirthe monit apap apharman pap athok nangplangsi thengparpan athak amethang apran nangchipidetlo lapen amethang apran nangcharklidetlo. Labangso akarkli labangso avi pensi pap kadiya van. Lapen puthot chethandam thusinang, Jisu thidet pen Jisu kithi abang arpum kepipji aphan Arimathea asor Joseph amethang aphan kachesik athirisi chepekdetlo. Thik lapuson thakthaksi ilitum abangphutin aning ke kardom hem thepi asonlo, lapen ilitum aning ke kangting-ik arlong athiri asonlo. Labangso athiri, labangso kardom hem thepi Jisu aphan chepeklo pulote Jisu kithi pen kethur, atheke nithom aphi Jisu akethur itum aning along pen thurlongpo. Lapen itum aning kardom hem thepi puthot kimthu pamepo. Lapen labangso alam ilitum kroi pame lapen Arnam aphan chaklo pulote ilitum Arnam akechak kejut-un-e achethe longpo. Pima pulote kithi lapen kereng ahonsar ke Jisu si ahemphu. Lasi alangphan kekroi atum anke pap pen kejok longsi sar arni amar atheke kejut-un-e achethe lapen Arnam aning kangsam pensi plengsetpo.